نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, puji syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ketani ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti mana lazimnya sebelum kita memulakan pengajian kitab Al-Adhkar An-Nawawi, ketani berzikir bersama. Subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Alhamdulillah. Kalau kita ni belum berniat i'tikaf, kita ni berniat i'tikaf, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menambahkan barakah dan mendapatkan redha-Nya. Nawaitu iktikafi fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Saja aku beriktikaf di dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala. Di dalam pertemuan yang lalu kita ni membincangkan mengenai tentang doa istikharah, dan kita ni sebutkan istikharah itu adalah apabila kita ni cuba untuk memilih suatu pilihan di antara beberapa pilihan ataupun paling kurangnya dua pilihan. Ataupun satu pilihan antara mengambil ataupun let go. Itu adalah doa istikharah, dan kita ni ulang menyebutkan maknanya. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika, ya Allah kami memohon istikharah, yakni memohon untuk diberikan gerakan hati untuk memilih bi'ilmika, dengan ilmumu, wa astaqdiruka biqudratik, dan kami memohon suatu kudrat di dalam adanya penetapan takdirmu, wa as'aluka min fadlikal azim, dan kami mohon padamu ya Allah akan kelebihan daripadamu yang agung. Fa innaka taqdir wa la aqdir, sesungguhnya ya Allah engkau jua yang menetapkan sesuatu sedangkan hamba wala aqdir, aku tidak mampu ya Allah untuk menetapkan apapun jua. Wa ta'lamu wa la a'lam, engkau maha mengetahui sedangkan aku tidak tahu. Wa anta 'allamul ghuyub, sedangkan engkau pula ya Allah mengetahui hal-hal yang ghaib. Hal-hal yang ghaib maksudnya apa yang akan datang, apa yang kita tidak tahu, sama ada alam ghaib yang alam jin kah, alam malaikat kah, alam-alam yang kita tidak tahu apa yang ada di luar sana, ataupun hal-hal yang sudah lampau ataupun sekarang sedangkan kita tidak mengetahuinya. Apa yang berlaku sekarang ini di Zimbabwe, kita tidak tahu. Allahumma in kunta ta'lam anna hadzal amr khairul li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri. Ya Allah, jika sekiranya engkau mengetahui akan perkara ini, urusan ini baik bagi diriku, bagi agamaku, wa ma'ashi, bagi kehidupanku, dan apapun kesudahan di dalam urusan itu nanti, maka faqduru li wa yassirhu li thumma barik li fi. Maka ya Allah, takdirkanlah aku kepadanya, kemudian mudahkanlah aku untuknya, dan berikanlah keberkahan di dalamnya. Wa in kunta ta'lam anna hadzal amr syarrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri fasrifni anhu wasrifhu anni wasrifni anhu. Maka ya Allah, jika sekiranya urusan ini ia adalah buruk bagiku, buruk bagi agamaku, buruk bagi kehidupanku, buruk apapun akibat selepasnya, maka ya Allah jauhkanlah ia daripadaku dan aku daripadanya. Waqdur liyal khair haitsu kana, dan berikanlah apapun kebaikan dimanapun engkau tetapkan kami padanya. Thumma ardini bih, dan berikanlah kami keredaan di dalam apapun keputusan itu nanti. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada ulama yang mengatakan bila kita ni meminta istikharah pada Allah,
antara dua pilihan itu, yang akan mengarahkan hati kita itu kecenderungan kepada yang paling baik itu adalah bila hati kita ni redha dengan mana-mana pun keputusan yang Allah akan tetapkan. Maksudnya apa? Misal, antara keputusan A yang gajinya 6.000 dan satu lagi keputusan pilihan gajinya 5.000 saja. Apapun ia punya faktor-faktor yang lain yang mempengaruhi. Jadi ada dua faktor ni, 6.000 ada 5.000 gajinya. Mana satu pilihan yang terbaik untuk kami, agama kami, untuk keluarga kami, apapun kesudahan daripada urusan itu. Jadi hati kita ni bila kita ni istikharah itu, ia harusnya daripada awal hati kita ni itu redha mana-mana pun, walaupun ada kecenderungan awal kan mau yang 6.000 ni. Biasalah kita ni manusia, apapun yang berbentuk material dia tu, kita ni akan lebih cenderung sana. Tapi kita ni tahu ada faktor-faktor lain, jauhnya kah, suasana tempat kerjanya kah, atau adalah perkara-perkara yang mempengaruhi. Tetapi bila hati kita ni redha di manapun Allah letakkan, maka di sana Allah akan mempermudahkan kita ni. Kan mau memilih si Fatimah sebab Fatimah lebih cantik daripada si Aisyah. Tapi Aisyah ni ada juga baiknya, mana satu kan dipilih? Kalau hati kita ni daripada awal benar-benar pasrah kepada Allah di manapun Allah meletakkan, yang penting apa? Yang penting baik untuk diriku, agamaku dan juga kesudahan selepasnya, kami redha. Satu, waqtur liyal khair haitsu kana thumma ardini bih. Ya Allah, letakkanlah kami di manapun, yang penting ada baiknya dan kami redha selepasnya itu. Jadi bila tani istikharah, pasrah 100% lepaskan pada Allah, kemudian ikutlah di mana kecenderungan hati kita ni. Baik. Tadi habis membincangkan mengenai tentangnya berapa kali kita ni istikharah, bila waktunya kita ni berdoa, selepas sembahyang fardu kah, sembahyang sunat, semua sudah tadi bincangkan. Dan tadi masuk ada sedikit lagi di dalam perkara ni. Warawaina fi kitab At-Tirmizi biznadin dha'if. Di dalam kitab Sunan At-Tirmizi dengan sanadnya yang dhaif, maknanya lemah, dan tidak ada masalah menggunakan di dalam supporting hadis-hadis yang dhaif, kecuali dalam perkara-perkara yang hukum. Sudah tadi bincangkan dulu awal di dalam muqaddimah. Dan didhaifkan pula oleh At-Tirmizi wa ghairuhu dan yang lain-lainnya an Abi Bakrin radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza arada al-amr, adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam bila datang hendak melakukan suatu urusan, suatu perkara, maka ia akan berkata ataupun berdoa, Allahumma khirli wakhtarli. Allahumma khirli wakhtarli. Maksudnya, ya Allah, berikanlah kami istikharah, yakni suatu pilihan. Pilihkanlah untuk kami, ya Allah, wakhtarli, dan tunjukkanlah kami pilihan yang mana yang lebih baik. Ini ada juga. وروينا في كتاب ابن سني عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, dalam Ibn Sunni, sahabat Anas radhiyallahu anhu, ia mengata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda. Ia berkata kepada Anas, ya Anas, idza hamamta bi amrin, jika engkau hendak melakukan sesuatu urusan, wahai Anas, fastakhir rabbaka fi, maka hendaklah engkau meminta kepada Allah untuk memilih keputusan-keputusan di dalam hal tersebut. Sab'a marrat, sebanyak 7 kali. Artinya kata ni sembahyang sunat kan tu, sembahyang sunat qabliyah, ba'diyah tu 2 rakaat sebelumnya, kemudian tadi berdoa dengan doa istikharah, 2 rakaat selepas itu tadi doa istikharah 2 kali sudah. Jadi 7 kali itu, ataupun di dalam sembahyang sunat mutlak yang lainnya, boleh kita ni iringi dengan doa istikharah dan sebanyak 7 kali. Ini nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Anas. Thumma anzur ila alladhi sabaqa ila qalbik, kemudian engkau perhatikanlah di mana hatimu lebih ada kecenderungan kepadanya, yakni ada rasa berat hati ke sana, bahaya tu sudah tu. Fa inna khaira fi, kerana sesungguhnya ada tu kebaikan di dalamnya. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah, dalam doa istikharah itu ada menyebutkan, maka ya Allah, jika sekiranya ia adalah baik untuk kami, agama kami maksudnya,
kalau kami pilih pun jawatan itu, naik pangkat itu kami pilih, kami ambil. Ya Allah, kalau baik untuk agama kami. Jadi kami tidak makin karit, tidak sombong disebabkannya. Kami tidak berbangga-bangga dengan jawatan tersebut, tetapi kami lebih amanah dan menjaga apapun yang dipertanggungjawabkan kepada kami. Ya Allah, wa yassir li khairul li fi dini wa ma'ashi wa akibati amri faqdur li wa yassirhu li. Permudahkanlah kami padanya. Jadi kalau ada yang payah-payah itu, jadi kecenderungan hati kita ni makin payah, tidak akan mau kan? Saat itu, ya Allah, fasrifhu anni wasrifni anhu. Jauhkan ia daripada kami, jauhkan kami daripadanya. Jadi makin payah, ada barang-barang payah tu, macam payah. Jawatan ini kan diambil lah. Ini syaratnya, ini syaratnya, ini syaratnya. Jadi itu antara di mana kecenderungan hati kita ni mengarahkan. Fa inna khaira kerana ada di dalamnya tu kebaikan. Isnaduhu gharib, tetapi hadis ini kata Imam An-Nawawi sanadnya gharib, kerana di dalamnya fihi man la a'rifuhum, ada perawi-perawi dalam sanadnya ni, chain of narrators ini yang kata Imam An-Nawawi kami tidak ketahui siapa orang itu. Baik, kata ni habis dalam doa istikharah. Kita ni masuk dalam bab seterusnya, Abwabul Azkar allati tuqalu fi awqatis syaddah wa 'alal 'ahad, iaitu bab-bab di mana akan membincangkan zikir-zikir yang seharusnya dibaca, diucapkan pada waktu-waktu asyiddah, waktu-waktu yang sulit, yang payah, yang ada kesukaran, waktu-waktu ada kesukaran, wa 'alal 'ahad, ataupun di dalam perkara-perkara yang penting, dalam perkara-perkara yang adanya kesulitan, ya. Babu du'ail qarb wa du'a 'indal umuril muhimmah. Yang pertama sekali adalah bab doa ketika susah dan doa ketika berhadapan dengan suatu urusan yang penting. Rawaina fi sahihain, diriwayatkan di dalam kitab-kitab sahih Al-Bukhari wa Muslim, An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, daripada sahabat Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul 'indal qarab. Adapun Nabi sallallahu alaihi wasallam bila berhadapan dengan suatu situasi yang susah, yang sulit, ada kepayahan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akan bersabda, la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard wa rabbul arshil karim. Boleh hafal ni? Sekarang ni boleh hafal insya-Allah. Saya baca lagi. La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard rabbul arshil karim. Nah, jom tadi baca sama-sama, mudah-mudahan terhafal. La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard wa rabbul arshil karim, wa rabbul arshil karim. Apa maksudnya? La ilaha illallah, tidak ada ilah melainkan Allah. Al-Azim, ini antara Asmaul Husna. Al-Azim maknanya yang maha agung. Di dalam kitab Imam Al-Ghazali yang menghuraikan makna-makna Asmaul Husna, Al-Azim ini maksudnya adalah sesuatu, adalah Al-Azim bermakna sesuatu yang meliputi di luar daripada kemampuan akal kita ni, pada sifatnya, pada zatnya, dan apapun perbuatan-perbuatannya. Yani Allah Subhanahu wa taala Al-Azim, fikiran tadi tidak akan mampu sampai pada hakikat di mana kita ni dapat mengagungkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala pada sifat-sifatnya, pada perlakuan ataupun fi'il Allah, apapun yang dilakukan oleh Allah ataupun pada zat Allah Subhanahu wa taala. Jadi maha agung Allah Subhanahu wa taala, maha besar Allah
maha mulia Allah Subhanahu wa taala dan fikiran tadi tidak akan mampu untuk sampai pada hakikat sebenarnya. Al-Halim maksudnya adalah, kalau kita ni secara mudahnya akan diterjemahkan sebagai yang maha penyantun. Tapi apa maksud Al-Halim ini? Al-Halim ini maksudnya Allah Subhanahu wa taala yang tetap memberikan rezeki kepada orang-orang ahli maksiat seperti mana Allah memberikan rezeki kepada orang-orang yang beriman. Allah yang menahan-nahan. Yang kedua, maksudnya Allah Subhanahu wa taala maha penyantun kepada orang-orang maksiat ini, orang membuat maksiat kepadanya dan tidak mempercepatkan siksaan kepadanya. Allah Al-Halim maksudnya Allah maha penyantun kepada ahli maksiat. Dalam erti kata Allah ingin mempercepatkan siksaan bagi bizia. Alangkah celakanya kata ni bila mana kata ni melakukan suatu dosa, suatu maksiat, kemudian azab Allah terus sampai bila mana kata ni membuat maksiat itu. Wish, wal'iyadzubillah. Allah Al-Halim, Allah tangguhkan tu siksaan itu sehingga penangguhan itu menjadikan kata ni adanya peluang-peluang untuk bertaubat padanya. Ini Allah Al-Halim. Jadi kalau orang manusia, orang ini halim orangnya. Artinya apa tu? Orang tu santun dalam arti kata walaupun yang mampu membalas, ia nak balas. Allah Subhanahu wa taala andai kata kita yang sentiasa melakukan dosa ni, kita ni pendosa para jemaah, kita ni pendosa. Daripada bangun tidur sampai tidur mesti ada salah-salah kita ni. Lalai kita ni, lambat kita ni melakukan perintah Allah. Kadang-kadang ada suatu yang melintas-lintas pada pandangan mata kita ni kah, pada lisan tadi kah, pada pendengaran tadi kah. Ada orang berbisik-bisik mengenai tentang fitnah ataupun mengumpat, oh telinga kita ni makin tajam mendengar. Padahal apa? Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam antara kebaikan seorang mukmin itu adalah dia meninggalkan apa yang tidak bermanfaat baginya. Tapi telinganya tu gatalkan mendengar. Apa bis dia gosipkan pasal si bos jabatan sana, bahagian sana, tajam telinganya mendengar. Harusnya dia tutup telinganya, pergi tempat lain dan mau mendengar. Jadi kita ni akan sentiasa melakukan kesalahan-kesalahan, sentiasa akan tergelincir. Jadi bila mana kita ni tergelincir, kalau Allah tidak bersifat dengan Al-Halim ini, mungkin saja kalau tatkala mata kita ni itu melihat sesuatu yang haram, Allah tutup pandangan mata kita ni. Wala'idzubillah. Berapa kali itu dalam sehari? Melihat pandangan pertama, okey, tidak ada masalah, terlihat. Tetapi melihat balik, wah itu. Wala'idzubillah. Dahsyat tu. Itu kalau kita ni fahami kan Al-Halim ni, ya Allah, ya Allah. Dan ni rasa bersyukur, alhamdulillah rabbil alamin. Tu kalau kita ni benar-benar merasakan nikmatnya akan sifat Allah Subhanahu wa taala Al-Halim ni, kita ni sembahyang tu dengan Fatihah, alhamdulillahi rabbil alamin. Benar-benar tadi memuji segala pujian hanya milikmu ya Allah, wahai Rabb sekalian alam. Dengan sifatmu Al-Halim ya Allah. Nikmatnya dahsyat tu. Kalau melihat pandangan sesuatu maksiat, Allah tutup pandangan mata. Melihat 5 saat, tutup 5 saat. Ui, nampak. Kalau driving macam mana? Wala'izbillah. Telinga sama juga. Kalau mendengar hal-hal yang diharamkan oleh Allah SWT, Allah tulikan sekejap. Mendengar orang bergosip bukan seminit 2, setengah jam. Tutup telinga setengah jam. Allah, anda kedengaran setengah jam. Pasal apa? Tadi mendengar orang mengumpat. Lisannya sama juga, ia mengumpat orang. Kalau yang mengumpat orang 100 perkataan, bisu 100 perkataan, dia dapat bercakap. Mengerikan. Ataupun semakin, kita ni pernah berceritakan mengenai tentang orang yang banyak bersalawat, fadilatnya tu, ada seorang tu ayahnya, ia banyak bersalawat, kemudian disebabkan ia banyak bersalawat tu, tatkala ia meninggal, wajahnya tu hitam pekat, kemudian disebabkan ia bersalawat, maka wajahnya tu dikembalikan seperti mana warna asal kulitnya. Dan kita ni maknanya, kalaulah Allah mempersegerakan dosa ataupun balasan daripada maksiat yang kita ni kerjakan itu, maka celaka habis kita ni. Tetapi disebabkan Allah, antara sifat Allah adalah Al-Halim, itu menangguhkan siksaannya bagi orang-orang yang melakukan kesalahan. Allah tidak menangguhkan akan rezekinya, His provision,
his bounties to whomever commit the prohibition ini kan. Itu semua itu adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. La ilaha illallah al-azimul halim. Ya, jadi kalau kita ni faham maksudnya, mudah tani hafal. La ilaha illallah al-azimul halim. Tidak ada ilah yang berhak untuk disembah melainkan Allah yang maha agung, yang maha penyantun. Dan tadi faham maksud al-azim al-halim tadi. Kemudian yang kedua, rangkap seterusnya. Yang tadi la ilaha illallah al-azimul halim. Yang kedua, la ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. Tidak ada ilah melainkan Allah Subhanahu wa taala Rabbul Arsyil Azim, Rabbnya, pemiliknya, Tuhannya kepada Al-Arsh yang agung juga. Al-Arsyil Azim, Arsh Allah Subhanahu wa taala adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Bukan tempat seperti mana sebahagian manusia memahaminya. Al-Arsh adalah makhluk Allah, bukan tempat. Bukan tempat di mana Allah berada. Wala'idzubillah. Kata ni berlepas diri daripada fahaman yang sedemikian. Rabbul Arsyil Azim, Al-Arsh adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang besar. Sangat-sangat besar. Langit pertama ni dibanding dengan langit kedua tu adalah seperti mana cincin di atas padang pasir yang luas. Langit kedua dibanding dengan langit ketiga adalah seperti mana sebentuk cincin di atas padang pasir yang luas. Yang ketiga dibanding yang keempat sedemikian pula. Yang keempat dengan yang kelima sedemikian pula. Yang kelima dibanding dengan yang keenam sedemikian pula. Yang keenam dibanding dengan yang ketujuh sebanding itu pula. Yang ketujuh dengan apa yang ada di atasnya, yakni adanya air, kemudian itu adalah sedemikian pula. Cincin di padang pasir, cincin di padang pasir. Satu langit yang pertama, ya langit dunia ni kepada langit yang di atasnya, langit kedua, itu perjalanan 500 hari. Minta maaf, 500 tahun perjalanan. Yang kedua kepada yang ketiga 500 tahun perjalanan. Kata ni umur tani di dunia ni berapa banyak saja. Itu pun ada berhenti-henti. Kalau tanpa henti dan berjalan 500 tahun, itulah antara satu langit dengan satu langitnya. Dan arsy Allah Subhanahu wa taala ni adalah jauh lebih besar dibanding dengan itu. Dan ada 8 malaikat yang memikul arsy ni, seperti mana yang disebutkan di dalam surah Al-Haqqah, surah yang ke-69, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, arsy Allah Subhanahu wa taala tu dipikul oleh 8 malaikat. Malaikat yang memikul arsy ni di dalam hadis menyebutkan antara daging telinga ni ke sini tu kan, dari daging telinga cuping sampai ke ni, itu adalah perjalanan 500 tahun. Itu satu malaikat tu daripada cuping telinganya sampai ke sininya adalah 500 tahun perjalanan. Itu baru satu malaikat. Ada 8 malaikat yang memikul arsy Allah Subhanahu wa taala. Arsy Allah ni ada tiang-tiangnya, disebutkan ada tiang-tiang, dan itu dipikul oleh para malaikat yang mulia. Jadi para tetamu Allah Subhanahu wa taala, bila kita ni membaca ni la ilaha illallah rabbul arsyil azim, tadi benar-benar merasakan betapa besarnya Allah. Dengan Allah menggambarkan bagaimana besarnya al-arsh, makhluknya ni baru makhluk. Ini baru makhluk. Bagaimana yang menciptakannya? Bagaimana pula yang menciptakannya? La ilaha illallah rabbul arsyil azim. Yang ketiga, rangkap yang ketiga, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard wa rabbul arsyil karim. Mudah saja. La ilaha illallah rabbus samawat. Rabbus samawat maknanya tidak ada ilah melainkan Allah, Tuhannya ataupun Rabbnya as-samawat, langit-langit. As-samawat ia jamak. As-samawat ni langit-langit tadi yang 7 itu, yang Rabbnya adalah Allah. La ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard, dan Rabbnya, Tuhannya, pemiliknya bumi ini Rabbul Arsyil Karim. Rabbul Arsyil Karim. Tadi Rabbul Arsyil Azim, yang ini ditutup dengan Rabbul Arsyil Karim. Maksudnya tidak ada ilah melainkan Allah,
Tuhannya kepada langit-langit, wa rabbul ard, Tuhan kepada bumi, rabbul arsyil karim, dan pula Tuhan kepada al-arsh yang mulia. Al-karim maknanya mulia. Jadi ada 3. La ilaha illallah, rabbul arsyil azim, al-halim. Minta maaf. La ilaha illallah al-azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard wa rabbul arsyil karim. Ada 3 tu. Wa fi riwayatil Muslim, wa fi riwayatin li Muslim anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun qala dzalik. Dalam riwayat Muslim pula, Nabi sallallahu alaihi wasallam bila ia berhadapan dengan suatu urusan yang rumit, maka ia akan membaca zikir ini. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kadang-kadang kalau saya menyampaikan tajuk-tajuk yang terkait dengan kesihatan mental ataupun kesihatan jiwa, ada ramai yang suka bertanya apa zikir-zikir yang dapat dibaca bila datang rasa kegundahan hati, bila datang rasa kerisauan, depression atau anxiety. Itu kan ada orang yang memang kena diagnose sedemikian. Apa zikir-zikir, bila mana mereka mampu untuk membaca zikir itu, zikir apa yang dapat dibaca? Antaranya ni, bila datang rasa kegusaran hati itu, nyaman rasa hati, rasa bimbang sudah datang. Ada orang bimbangnya tu bila waktunya, masuk waktu asar dah datang bimbangnya. Ada orang waktu siang lepas lepas subuh tu, bila datang waktu matahari naik, datang risaunya. Kita ni pun kadang-kadang dah dapat explain, ya apa kan yang kau takutkan? Aku pun dah tahunya. Ya, cuma itulah keadaannya bila ada orang datang, anxiety-nya, ada waktu depression-nya. Orang depresi ni, orang ada kemurungan, makan minumnya rasa tawar semua. Walaupun kalau kita ni orang yang kesehatan ni, bila tadi makan minum ada rasa masinnya, manisnya, masamnya, tapi kalau dia makan macam kosong saya rasanya. Sama bila kita ni melihat ni keliling ni, ada hijau, ada oranye, ada coklatnya. Kita ni yang sehat melihat indah berwarna-warni. Tapi orang yang ada kemurungan, mereka melihat semuanya ni bagai tidak berwarna. Dan itu adalah sesuatu yang dapat dibantu dengan zikir-zikir dan doa-doa. Kalau mampu ketika tu, ada waktunya bis dia nak mampu. Jangan dipaksa-paksa. Baca ni, baca. Anda juga dapat dipaksa-paksa. Bila memang datang dalam keadaan yang kronik, memang mereka memerlukan waktu untuk diberikan bertenang, dan mungkin they need their medication. Kemudian bila sudah tenang, barulah dibantu dengan zikir-zikir. La ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard wa rabbul arsyil karim. Alhamdulillah, mudah-mudahan hafal. Baik, kalau dah hafal nanti insya-Allah mudah-mudahan ada dalam TikTok ini tersif. Saya pasang-pasang ini setiap kali itu bukan apa. Kadang-kadang ada orang dah dapat sampai kemari, bisa dapat melihat melalui alam maya. Ada kadang-kadang, Ustaz, kita di Johor, Ustaz di bandar, kami orang Belaid. Saya pasang ini. Warawaina fi kitab at-Tirmizi an Anas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, di dalam kitab at-Tirmizi daripada sahabat Anas radhiyallahu an, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu kana idza aqrabahu amrun. Lagi juga, bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan suatu yang payah. Ia berhadapan dengan suatu yang payah. Apa yang dapat tadi bayangkan bila payah itu? Dalam keadaan sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada kepayahan itu dihadapi di dalam peperangan. Kepayahan bila mana adanya datang suatu berita para sahabat mereka kena ambush, ada di dalam sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dengan membaca doa atau berzikir apa? Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Apa maksudnya? Ya Hayyu ya Qayyum, wahai Allah yang Maha Hidup. Ya Qayyum, yang terus menerus. Masih ada masalah, alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum, wahai Allah yang Maha Hidup. Ya Qayyum maksudnya wahai Allah
yang maha mengurus, yang mentadbir terus menerus akan urusan hambanya. Itu makna ya qayyum. Allah Subhanahu wa taala yang maha mengurus, yang maha mentadbir secara terus menerus tanpa henti akan urusan hamba-hambanya. Itulah ya hayyu ya qayyum. Bi rahmatika astaghits. Bi rahmatika, dengan rahmatmu ya Allah, apa yang tadi pinta? Astaghits. Astaghits, ta, ujungnya ta. Ta ni ia punya huruf itu antara dua gigi tadi ya. Ta, ta. Astaghits. Astaghits maksudnya ya Allah, kami memohon pertolonganmu. Astaghits, bantulah kami. Astaghitsu, astaghitsu. Ya Allah, bantulah aku. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Jom tadi baca. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits. Astaghits. Ghain. Ghain. Astaghits. Ghain ya ta. Astaghits. Astaghits maksudnya ya Allah, bantulah, berikanlah aku pertolongan. Astaghits, kami memohon pertolongan. Bi rahmatika, dengan rahmatmu ya Allah, aku memohon pertolongan. Jadi itu maksud daripada zikiran ini. Jadi bila kata ni yang tadi itu panjang sikit. Ada waktu-waktunya apa tu benar, sebab disebabkan bimbang, disebabkan kerisauan, terbalik-terbalikkan yang tadi itu la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah apa lagi. Kalau panjang, kalau ingat baik, cantik, baca ni semua la ilaha illallah yang tadi itu, kemudian sambung lagi dengan ini ya hayyu qayyum bi rahmatika astaghits, ulang sampai urusan tadi dalam keadaan yang aman, damai dan tenang. Kalau kita ni mau yang pendek saja, atau saya yang kita ni hafal, silakan. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Ya Allah, wahai ya Allah yang maha hidup, yang maha menguruskan, yang maha mentadbir urusan hamba-hambanya, bi rahmatika, dengan rahmatmu ya Allah, astaghits, bantulah aku. Qala al-Hakim, berkata Imam al-Hakim, hadza hadithun sahihu al-isnad. Hadis ini ia punya sanadnya, ia punya rantaian-rantaian hadis, sambungan-sambungan riwayatnya itu adalah sahih, yakni dapat dipegang dengan baik. Baik, ada dua sudah yang dapat tani amalkan. Dan disambung lagi, warawaina fihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza hammahu al-amr, bila Nabi SAW ada berhadapan dengan suatu urusan yang penting. Hammahul amr, suatu urusan yang penting. Apa urusan yang penting itu? Masuk berjumpa dengan ketua kita nikah, masuk berjumpa dengan orang yang apa-apalah. Yang penting lah, yang penting. Kita ni kan masuk interview kah? Untuk apapun urusan, bila berada dalam suatu urusan yang penting, rafa'a ra'sahu ila sama', maka Nabi SAW akan mendongakkan kepalanya ke langit dengan bersabda Subhanallahil azim. Ini juga hafal, yang dibaca dalam sujud ni, Subhanallahil azim. Kalau dalam sujud atau dalam rukuk itu tadi baca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Dalam sujud Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, dalam rukuk tadi baca Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Baik, Subhana rabbiyal azim, bila berhadapan dengan suatu urusan penting, Nabi akan mendongakkan kepalanya ke langit, memandang ke langit, kemudian membaca Subhanallahil azim. Wa idza ijtahada fid du'a, kemudian Nabi SAW akan bersungguh-sungguh dalam doanya, dan di dalam doanya tu ada lagi diisi dengan apa? Ya Hayyu ya Qayyum. Jadi berhadapan dengan suatu urusan yang penting, Nabi akan melihat ke langit, mendongakkan kepalanya ke langit dengan menyebutkan Subhanallahil azim, kemudian berdoa bersungguh-sungguh, antara di dalam doanya tu ada dimasukkan ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum. Tadi minta apapun lah. Allahumma ta'alaina hikmatak wanshur alaina min khazaini rahmatik ya Allah ya arhamar rahimin ya Hayyu ya Qayyum. Tadi minta dengan menyebut memuji-muji Allah Subhanahu wa taala. Bukan meminta-minta saya. Wa idza ijtahada fid du'a, bersungguh-sungguh Nabi akan meminta dalam doanya. Dimulakan dengan apa? Subhanallahil azim.
Baik. Jadi para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin sedemikian yang dapat dikongsikan. Mudah-mudahan cukup sebab ada 3 paling kurangnya. Ada zikir-zikir yang kita kongsikan. Yang pertama tadi, la ilaha illallah al-azimul halim, la ilaha illallah rabbul arsyil azim, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ard wa rabbul arsyil karim. Ini yang pertama. Kemudian kita mengongsikan juga ada zikir ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Dan yang seterusnya yang ketiga tadi disebutkan, bila berhadapan dengan suatu urusan yang penting, Nabi akan menunggakkan kepalanya, membaca subhanallahil azim, bersungguh-sungguh dalam doanya. Kemudian di dalam doa itu ada disisipkan masuk ya hayyu ya qayyum. Baik, mungkin sedemikian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.